Yah! Tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba di ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu. Nyadi endang munyi ku aku sehari agi bisi peluang aku tetap datai kemari minta ampun enda ulih datai laban ke bisi pengawa agi ga hari minggu mayuh anu utai kad gaga pagi kitai nyau meri puji enggau sembah ari nya enda ulih datai kemari. Nyadi tu meh peluang aku ke sehari tu. Ngenatai kita cherita ka nampung ke kita cherita Junan ba tusun ke 32. Nyuna berasai kitai cherita tu nyau majak ke ujung da pelaba ke angka mah nadai entu berapa kini nemu engka berapa kini tusun tu empai ku ngechik ambih. Nyadi ba tusun ke 31. Cherita Junan deleka ka aku naka bala sida Junan ke begulai ngiga munsuh iya ke udah munuh Dayung orang ke mati maya ngasu suba deh. Bala sida dayung sida agang kenu ko agan-agan orang ke mati suba. Umbi nyadi sida nya ngiga munsuh suba bisi tetemu ke munsuh tang enda nemu nya munsuh ke munuh orang nya enda nemu ke ukai tang sida iya udah tebalas ke pemati nya. Kenu ko cherita ukai semina tebalas. Junan enggau Balai nyau bisi pemai debai seduai iya. Pemai nemu kita ingat kita enti debai seduai iya ulih maya ke pulai ngayau nya. Aa nya pemai iya debai seduai kenu ko cherita. Iya ga chukup manah. Indu munsuh. Kati ko enda deh iya ga burak tubuh manah gamal ga bajik. Untung amat dua iko tu kenu ko cherita bulih utai ke bekenya. Nya nama deh sida iya pulai ke rumah udah nyambut utai nya nyu udah tebayar meh utang sida iya ke dibunuh orang lebuh maya ke ngasu suba. Ingat kita ukai orang rumah sida Junan dia ke mati maya ngasu laban sida enda ngemai orang nya suba semina rumah Lajang enggau rumah Ulau aja. Tang maya ke bebalas tu, Junan debai sida iya. Kenu ku cherita. Nyadi udah meh sida iya mujur malas pemati orang ke ngasu iya suba kenu ko datai derumah endang chukup meh pengaga pengerami sida iya. Pia mega orang ke rumah Ulau enggau rumah Lajang. Sekali tu nyau sampal sida nya. Nemuai ngagai sida Junan kin. Nya. Laban ninga cherita detusi sida nya bela ka meda magang utai ke ulih Junan enggau Balai ke maya ke ngayau nya. Laban enda debai sida niki lebuh maya mansa rumah sida Lajang, rumah sida Ulau. Nya orang bela ka meda magang kenu ko. Nya nama deh datai sida kin kenu ko. Ooh. Unggal. Igat. Pia deh ko orang kena enggau suba. Amat untung seduai. Amat betuah seduai tu. Bulih peredah. Enda ningkuh. Bisi beliung. Enda ngambuh. Neh. Nya meh gaya orang berani, orang tegal. Nadai utai kena ulih. Pia deh ko sida iya muji dua iko nya. Kenu ko dua iko nama agi deh Junan ni buah utai ke bekenya. Pala Junan tu nyamai ngiga anang utai bekenya sema iya ka kenu ko orang ke sebelah rumah sida Ulau sebelah rumah sida Lajang. Rumah sida nya empu pan enti iya ka bulih meh dia. Nya tang iya sigi enda. Laban nya engka sigi nasib datur orang betemu enggau indu munsuh. Nya nasib seduai iya balai deh. Tang ingat ukai utai nyengala ke baru. Enti baka meli muto endang sigi utai udah dibeli orang udah enti baka perau udah dikayuh ke orang. Utai ke ulih seduai tu. Gaga meh pama meda dechat baru nyu delinsu manah neh. Au. Nyadi kenu ko cherita orang ke datai kia nyau gaga magang-magang. Nya. Dawak kitai dulu. Leka ke sida tu. Kitai ngenang munsuh ke udah dalah ke sida tu suba. Ingat kita orang ke dalah sida tu endang rumah matan maya nya. Nyadi kenu ko cherita, iya ke nyengala ditemu bisi ngelari kediri ensepik utai te enda alah ba rumah matan nya suba, Juing, Kilim enggau Sekudan, sida tu ngelari kediri ngagai rumah Jamal lalu becherita din. Nyadi pia mega Lika, Antan enggau Isah pan lari datai ngagai rumah Jamal kia. Bela nuju nya ga sida laban nya meh rumah ke semak agi deh enggau rumah Matan. Nyadi tuai rumah Matan mati meh nya. Kenu ko cherita maya sida ke datai dia nadai Juing Kilim enggau Sekudan tu nyadang Lika Antan enggau Isah ke agi idup. Kumbai udah mati magang meh orang bukai laban lebuh maya ke datai dia sida tiga iya aja. Depeda dulu. Nyadi nyu enda lama udah nya baru sida tu datai. Nyau sinu orang rumah Jamal nya ngenang penusah ke nyadi ba rumah Matan. Pia deh ko kita enda ga bepanggung ketawak. Pia deh ko enggai nyadi bepanggung ketawak rumah tunu orang. Tu semadi ke ulih ngerari kediri. Kenu ko cherita enti beketu. Nadai penyadi kitai menua tu. Bangat tak. Enda telaban ke orang ke ngenataika diri. Kitai ngempu menua. Patut sida iya lus laban kitai. Pia deh ko tuai rumah Jamal. Nasib menya unggal laban kami enta dikenyit ke orang enta tunu orang derumah. Enti enda tunu orang derumah iya sama bepantap baka nya. Deh pelaba ke angka bisi jalai tuai rumah kami nya ngelaban. Tang laban nya meh angka bai nasib enda manah teh tunu orang terumah engka enda chukup perengka kena iya debai iya. Laban kena ngadang kalu kesal kini agi ga nyu ngenang bini anak udah ambih mati laban orang engka nya kini iya nya bangat tak nadai daya laban orang nya. Pia deh ko Juing Kilim enggau Sekudan. Nyadi sebana Lika Antan enggau Isah kenu ko ukai main agi laban ngenang laki sida iya. Anan Bugi enggau Mujing kenu ko sigi udah mati temu temu mati laban maya nya sida nya tak belaban enggau munsuh enda ngerari kediri udah tu suba tak belaban semina bini sida aja asuh lari kenu ko. Nyadi orang bukai kami enda nemu pia deh ko bisi ga meda. Nasa enggau Gayung ngelari kediri tang enda nemu kini ketunga seduai iya. Enti nya agi idup bisi datai kitu nadai rumah bukai tuju. Pia deh ko Lika entan enggau Isah. Tang enti iya ditemu munsuh sigi mati sida nya. Pia deh ko enti nadai nasib meh nya. Nadai nasib idup. Pia deh ko Lika entan enggau. Isah kenu ko becerita nya nyadi anti baka nya pia deh ko tu rumah Jamal ditu meh begulai ditu kitai. Rumah kita ke nadai din ka penda ditu dulu nyadi bala sida ke udah mati nya kati ku enggau ka penda giga kitai aja meh bangkai nya tumbak keh. Pia deh ko nya. Tu lebuh maya sida ke baru mulai ngerari kediri suba tu ngenang nya. Kenu ko cherita nya, nyadi meda baka nya setuju meh sida ngiga bangkai nya kin utai bukai udah nadai temu agi. Iya ke mati ba rumah nya mati ba rumah nadai meh nya temu retung. Nyadi iya ke mati bepantap nya bisi meh nya bangkai nya ke ditumbak sida iya. Nya meh kenu ko cherita sida Lika Entan enggau Isah tu meda bangkai laki sida iya. Nyau nadai pala nya. Enda kira ga orang bukai bangkai itu rumah pia meh nyau nadai pala. Nadai lah dikenang ku te nya. Diatu hari sida iya bisi hari kitai. Ila meh lubah pia ku tu rumah Jamal laban diatu kitai agi bebasa ke pemati sida tu enda ibuh dep peruman ku te pekenya. Lama laun besatup baru meh. Enda iya kitai kin agi sida ka datai kitu ila. Pia ko Tuai Rumah Jambal. Enti sida datai kitu aa nya nganyung diri nya sekali da. Pia ko Tuai Rumah Jambal. Angka sida empai nemu kitai kumbai ulih baka nya magang. Pia deh ko Tuai Rumah Jambal. Nyadi kenu ko cherita bala sida Lika, Antan enggau Isah udah nadai daya tak ni ko orang aja. Nya tak nu nama tu nyaruk aja meh sida iya ba sida Tuai Rumah Jambal dia. Kenu ko nya. Nganti maya ke betul bekeni ku aum sida iya begulai enggau sida iya ke agi idup Juing Kilim enggau Sekudan nemu nya ngaga rumah begulai enggau Tuai Rumah Jambal ke tauka bekeni. Nya empai temu empai dep putus laban Tuai Rumah Jambal aum ngemai sida diau ba sida nya dulu dah empai dep gaga ke rumah. Leka kitai nya. Diatu kitai nyau ngenang bala sida Junan serumah. Nyadi kenu ko cherita, bala ari Rumah Ulau enggau Rumah Lajang ke puas ke datai kin kitu kenu ko iya ke bujang-bujang nyu ngayah-ngayah meda utai ke dibai Junan enggau Balai tadi. Nyadi sida tu pan berunding hah anti agi nurun ngayau begulai enggau Junan sekali da. Ka menaban ku utai baka nya. Tak dulu niki ke rumah. Pama bisi tepeda ke utai tak manah baka nya. Tet taban tanchang kah tengah lama engkah anyung ke bukai kin keh. Ngicha ke baka seduai iya. Ukai seduai aja ke tulih ke utai baka nya. Kitai tu enda patut pia enda patut enda bulih pia deka bala ke bujang-bujang meh nya deh. Nya. Nyau ngining meda utai ke dibai dua iko nya. Kenu ku cherita, seduai nya indu ke dibai seduai indu munsuh tadi lalu nyadika bini seduai. Laban kebuah baka nya meda pemanah perangai lebuh maya ke begulai enggau sida iya tak nadai nunjukka perangai jai mimit. Nadai nunjukka perangai baka indu munsuh. Nyau kepuas kenu ko laban sida tu ke endang begulai kin kitu. Sida tu tadi selalu enda debai balai enggau junan nemuai ngagai rumah ulau, nemuai ngagai rumah Lajang kia. Nyadi maya nya kenu ko cherita nemu gayung enggau nasa tu tadi nadai ngaga ulah ngaga hal ba rumah orang nya laban agi ka beratika pendiau orang diau dia. Nyadi orang ke diau dia dipeda iya angka nadai orang ke nyengala kering berani bukai kelimpah ari Junan. Nyadi ba runding dua iko tu ka ngiga ka berati orang ke kering ba menua nya. Tang seduai iya ke jadi enggau kitai Iban Balai enggau Junan nadai nunjuk ke perangai kena manah. Laban ke engka orang ke ba Rumah Ulau ba Rumah Lajang Udah dicherita ku orang magang, pengarap orang ke ba menua nya endang sigi junan aja. Nya. Ari nya seduai iya diatu diau diri. Nyadi nyau ke puas kenu ku cherita. Laban leka kitai dulu sida junan tu nyau diau sida nyau jenuh laban ke baru bulih baru bini. Nyadi diatu kitai nyau ngenang. Ingat ke umpau kita, iya ke tulung antu gerasi. Aaa enti kita ingat ke nya, kitai nyu ngenang umpau. Umpau tu laban nya udah kelalu lama nadai betemu enggau Junan. Rita Junan pan iya lama enda nemu. Ari nya kenu ko iya lalu ka nemuai ngabas Junan. Nama kebuah iya tu nemuai nadai kia ke nadai ga berita pun nadai ga temu. Pia deh ku umpau seduai tu ga sigi te begulai ari ke tangkap orang dulu kelia. Dia meh umpau lalu nemuai ngagai Junan. Endang baka selama umpau tu bejalai endang sigi laju laban iya udah detukar antu gerasi kaki suba. Tu ke tulung antu gerasi. Nyadi ngejunan suba kaki aja silih ngasuh tegal bejalai. Kenu ko cherita maya ke. Umpau tu ke datai ba sida Junan dia. Tekenyit iya. Meda Junan tak udah bebini nadai madah ga iya. Nadai berita nama-nama. Apu ngal. Iga ga dek bini tak nadai berita nadai bepadah ngagai kaban ke begulai enggau tak ari Nembiak tua ke begulai suba pia deh ku umpau. Isa enda madah ga kitai ngambi pangan diri ke nemu. Pia deh ku umpau. Nyadi kenu ko Junan lalu nyaut ih ngai nyadi bepadah unggal ukai baka utai ke tanya pinta kitai. Tu utai ke. Ulih maya kami ke ka bebalas ke pemati orang ke rumah Ulau enggau rumah Lajang ke ngayau su begiga suba mati dibunuh munsuh. Nyadi kami ka begiga ke orang ke munuh nya nyadi pemulai kami ke ngalah ke rumah munsuh tetemu dua iku tu nya siku dibai akih balai. Pia deh ku Junan. Peda amat manah kedua dua iku nya amat untung seduai akih. Pia deh ko. Tang nya salah enda bepadah seduai tu bulih utai. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita maya nya Junan lalu becherita laban ke udah nyebut utai baka nya becherita ngagai bini iya. Bini iya meh te nya nya nasa nya kenu ko. Nyadi pia mega. Balai pan bisi menunga umpau dia. Ukai iya aja, sida serumah tan nunga kia magang. Kenu ko. Dia meh Junan lalu becherita ngagai seduai iya. Anti anti seduai ka nemu. Pia deh ko Junan. Tu meh bakih aku begulai enggau aku ari kelia. Pia deh ko. Kami nuai bela udah tangkap munsuh. Tang meh nasib agi ka idup. Bisi orang nulung, bisi orang ngelepaska nuai iya. Tu sigi orang ke berita ba menua sida din akih aku empau tu nadai orang enda nemu. Ngayau enda kala lebu, enda kala rumbau. Ka bekeni pemayuh munsuh enda mentu nyamai laban iya. Nya enti kami nuai begulai. Enda iya ngira berapa buah rumah ke betumpuk dia tembu melaban kami nuai iya. Pia deh ko Junan bejako enggau madah ke bini seduai iya deh. Bini madah ke gayung enggau nasa nya. Kenu ko cherita nyadi nyau ninuk. Dua iku nya ninga madahka umpau nya siku ari orang ke kering baka Junan nya. Balai tu mah iya ga pia tang enda baka orang nya. Enda baka nya. Nyadi kenu ko bisi tampak mimit. Mua nasa enggau gayung lebuh ninga rita Junan ke nusi umpau nya kering baka iya. Tampak mua gaga. Enda nemu nama utai ke gaga ngasuh mua nya tampak nyu ke merah nyu ka pejaku macham. Udah nemu utai nya ke bisi orang kering baka Junan ba menua kitai Iban. Pia deh ko. Nyadi kenu ko maya nya umpau tu agi bujang umpau tu gamal perumbas iya ga ari nya. Pemulai umpau ari menua nya. Dia meh bisi gia ke setarang dua tarang baka nya udah umpau ke pulai ari menua nya. Diatu kitai nyau ngenang nasa enggau gayung ke begulai ba rumah sida masam dia. Kenu ko seduai nya lalu baum. Nyadi ayung pia deh ko nasa. Bisi deh nemu orang ke disebut Junan ke kering tegal bela deh gamal nya rumah iya. Nyadi tu peluang tua ngemai Junan enggau balai nemuai kin ngabas nya kin. Ngambi ke kitai beteleba enggau sida nya ngambi ke nemuai kin kitu. Nyadi udah kitai beteleba ila uhh bisi peluang tuah udah tu. Pia deh ko Nasa bejako enggau Gayung. Ohh amat munyi ku deh nya. Pia deh ko peluang nama enda kitai nemu. Nyadi kenu ko cherita ari siti. Nasa lalu bejako enggau Junan. Dan. Au, nyu sinu aku ninga sebana kaban dek ke datai nemuai kitu. Dek ga bebini enda madah ke iya. Lama enda nemuai ngagai iya nadai rita. Iya peda kita. Nemu ngabas dek kitu. Kati tak kin kitai empat andi ka nemuai ngagai sida iya. Pia deh ko Nasa bejako enggau Junan deh ngemai balai enggau gayung nemuai kin. Ndai nadai nya salah deh enti ka nemuai kin. Amat lama ku enda datai kin. Pia deh ko Junan nyadi kenu ko nadai beleman Junan ngemai balai nemuai ngagai sida rumah rumah ugap deh ngagai sida umpau kin. Nyadi beda pandak kitai cherita sida iya. Empat lalu datai din. Nyadi datai ba rumah sida Umpau kenu ko cherita laban endang sigi nemuai ngagai nuju Umpau deh. Junan lalu niki ngagai rumah sida Ugap kia lalu nuju ruai sida Umpau lalu bemalam ba Umpau laban ke endang nemuai kia. Nya ga bakih iya. Nyadi Umpau kenu ko agi bujang. Haa nama deh. Gaga amu empau meda Junan ke bisi nemuai perangai sida tu endang manah enggau pangan diri. Nyadi pia mega bini Junan enggau bini Balai manah amat meh enggau apai indai umpau enti ngintu utai dapur maya ke nemuai kiya enggau ngintu utai dapur. Nyadi. Apai indai umpau nyu berasai gaga meda bini Junan enggau bini Balai chukup manah taja pa nya betemu nya ukai indu kitai Iban endang indu munsuh tang perangai nya chukup manah. Pama ga enti umpau ku tak bulih utai ke baka kita tu endo pia deh ko. Indai Junan. Kenu ko cherita nya. Ukai indai Junan, indai Umpau. Nyadi tuchum aja seduai nya nyaut indai Umpau ke bejako enta deh. Eh ukai indai Umpau. Nadai indai agi Umpau. Ukai indai Umpau tu sapa. Nyaut ukai indai umpau salah nya tadi nya iya orang ke begulai enggau umpau dia laban enti maya bisi temuai semua orang sigi bisi datai nulung iya ngintu utai dia ngintu temuai. Umpau tu udah nadai indai agi kenu ko udah udah nadai udah mati indai umpau. Nyadi kenu ko cherita sida serumah enti bisi temuai nya ke selalu nulung nya utai ke disebut nyebut. Pama enti umpau utai bulih utai baka nya, bisi ga nulung iya ngintu utai pia deh. Enda sida tu nulung agi enti bisi orang pia umpau tu ngumba ga enda bini. Nya. Ari nya tuchum aja dua iko nyaut ukai indai umpau tau saru tadi. Umpau tu udah nadai indai. Nyadi kenu ko sida tu begulai kin begulai baka nya endang manah enggau pangan diri. Nyadi lebuh maya sida iya ke nyau udah lama berapa malam udah diau dia, dia meh Junan madah ke ngemai seduai pulai nyadi ka meh Nasa enggau Gayung balai sida tiga sida empat iya mulai kediri. Nyadi sepemanjai jalai mulai kediri sida nasa enggau gayung ngenang umpau ke diau kediri nadai orang enggau begulai. Lapa te enda bebini. Pia deh ko orang ke kering berani baka nya tegal tak lubah enda bulih bini. Pia deh ko dua iko nya kenu ko cherita tu enda nemu nama tuju kenang dua iko nya sida tu enda nemu mangkai ampai ka meh nya nadai utai ke betul peda iya meh nya. Pia deh ko saut Junan enggau Balai. Nyadi nyu kepuas kenu ko cherita datai derumah dia Gayung enggau Nasa tu lalu berandau baru. Maya ke enda begulai enggau orang seduai kediri aja. Nyadi Ayung pia ga ku Nasa tua anang belebu utai ke dikarap ke laki tua. Taja pia udah mati, iya tetap laki tua. Nyadi ke enggau tua begulai tu. Tetap munsuh. Taja pia manah enggau tua, taja pia nada enda munuh tua ke diatu, tua enda nemu dudi hari pegila lusa. Enggai ke tak malik dibunuh orang nadai orang ngalau tua. Laban tua enda sigi temu orang munsuh. Nyadi tuju tua kitu suba ingat ke deh. Tua endang sigi ngiga jalai anti bisi bekeni ku jalai tua ulih mupuk sida ditu. Pia deh ko. Nasa bejaku enggau gayung. Au. Nyadi diatu tua udah tetemu ke orang ke kering baka Junan. Orang ke tegal baka Junan. Laban tua sigi enda tebunuh ke sida iya. Pia deh ku gayung. Enti tua ka ngelaban sida iya tua dipepat orang. Bisi udah jalai ditemu tua. Umpau. Nya orang ketegal kering. Nyadi tua tu ngaga penyarut. Tua ngaga diri betundi enggau umpau awak ke Junan enggau balai pedih ati awak ke sida empu belaya. Pia deh ko Gayung bejako enggau Nasa. Apu amat enda enda terunding ke nya ga aku pia deh ko Nasa. Nyadi maya ke berami begawai tu ila. Aaa dia tua tu ila ngaga diri betundi enggau umpau. Awak sida pedih ati, awak sida berekak bebunuh. Iya bela tegal ku iya udah mati nya ila aaa bisi sida iya alah laban bala kitai ari nyin ila. Pia deh ko seduai tadi berunding. Kenu ko cherita, au nya tuju seduai nya minta tangkap orang nya laban ka bebalas tang seduai enda telaban ku orang dia ngena chara bukai. Nya nama deh amat meh nya danti maya ke ka begawai kenu ko. Nyadi utai nya danti enda ibuh danti enda iya sigi datai deh nemu iya datai sigi maya iya. Nyadi enda maya begawai kenu laban. Sida tu suba. Anti begawai kenu ko orang ke endang sigi selalu begulai enggau rumah masam endang rumah ulau enggau rumah lajang. Nyadi sekali tu laban orang ke rumah ugap selalu enda meda junan ke nemuai kin kitu naka penyauh nya rumah sida nya enggau pangan diri. Tang orang bukai angka enda ulih datai junan. Laban ke selalu nemuai kin kitu. Maya ke begawai iya lalu ka madah ngagai umpau ngemai begawai enggau sida dia. Pia deh ko nya alah tundi bini seduai iya nya ngepun ke utai ke baka nya. Laban agi ka berandau enggau umpau rindu becherita enggau iya. Pia deh ko bini seduai tadi. Enda seduai nemu tuju Gayung enggau Nasa ka berandau ngumpau. Nya nama deh maya nya amat dipadah ke maya sida ka begawai. Ukai tak semina rumah ulau rumah lajang aja. Diatu nyau rumah orang ke ba rumah ugap tak enda ulih datai magang laban menua nya jauh. Nyadi umpau kenu ku cherita laban ke udah ngena kaki antu gerasi te nadai pengelama mih datai kia. Sebaka enggau Junan nya. Nyadi amat maya ke begawai kira bisi meniga hari sebedau gawai umpau udah dambi Junan ngatai dia. Kenu ko ooh chukup gaga meh sida nasa sida gayung meda tudah umpau ke bisi datai kia. Nyadi pia mega hari ke nyadi orang rumah ulau orang rumah lajang endang dipadah datai dia magang. Sida tekenyit. Laban lama amat enda meda umpau. Suba bisi sida meda umpau. Nyadi sekali tu sida tekenyit meda tudah umpau bisi datai dia. Au bayak gede unggal, akih, igat pia meh ku orang. Nemu ngundang kami kitu maya ke rami begitu. Peda deh utai ulih Junan enggau Balai pia ku. Au amat meh nya. Nasib seduai iya meh nya pia deh ku umpau. Nya. Tu, lama amat enda meda dik. Nasib ke dik nemu ngenatai ke empu kitu. Pia deh ko sida ke dia. Nya meh aku pe nyau lengau meh ke lebih agi Junan laban ke endang begulai ari nembiak suba ke nuai iya maya ke ditangkap orang. Pia deh ko Umpau tadi. Agi ingat enda umpau nya seduai ke ditangkap tuai rumah kaduk suba deh ke ngurung seduai ingat kita. Nya. Ingat ke nya ga. Nyadi kenu ko laban bai nasib manah ka idup sampai diatu. Seduai nyulih ngelepas kediri meh nya. Ati seduai empu enda mulih nya bisi orang ngelepas. Nyadi kenu ko maya ke pengerami gawai nya ke nyadi sida ke betundi kin kitu enggau pangan diri. Dia meh pama diri nasa enggau gayung tu laban nemu empau nya rita empau nya junan empu ke nusi kering deh alu balat seduai nguti tudah junan eh nguti tudah empau. Tang umpau enda ibuh ke utai ke baka nya. Endang baka ke betundi enggau orang bukai. Tang seduai nya ke balat nyu ninggang ninggang nyu ngerambak nyu macham mantil tudah umpau. Umpau enda nyadi kenu ku cherita bendar enda ka nyabung ngambi Junan enggau Balai pedih ati. Tang Junan enggau Balai enda pedih ati enda alah deh pedih ati ke baka nya. Nyadi umpau pekenya laban bela enggau dia magang sida Yunan sida Balai enggau dia orang bukai enggau dia magang enda tentu ibuh enggai nyadi nya bini bakih iya empu tang nya nyuka ke kelalu tundi dua iko nya ngagai umpau. Umpau ngerari kediri eh pia deh ko Yunan nama utai ke nangi ke unggal nama utai ke takut ke dik pia deh ko sigi baka. Orang ke nyu gawa kitai meh nya pia ku Junan. Kenu ko Junan tu enda pedih ati. Kenu ko cherita Umpau enggai laban Umpau tu ngira nya endang sedia amat bakih amat seduai tu enti nya penyarut nyadi pedih menua sida nya. Kenu ko cherita ari nya enti penyarut nyadi ari seduai iya nyu enda begulai agi deh. Aa nya kebuah umpau tu enggai ngaga hal kena menuku. Nyadi kenu ko nyau ke puas meda umpau tu enda ibuh nyu lain agi chara nasa enggau gayung tu nundi tudah umpau. Laban depan ti dirup manah nadai enggau kiruh-kiruh. Dia meh kenu ku cherita. Seduai nya tadi lalu ngeramak diri empu lalu nyerauh madah diri dek keramak umpau tang orang bukai udah meda. Apu. Nama utai ke ngasuh seduai tu nyerauh pia ku umpau. Dek ngeramak kami. Kasal amat dek betundi. Pia deh ko. Neh. Baka ni ka aku ngeramek peda jari ku tu megai utai dirup, utai dempa, megai penganan meda chuan tu, sepiak tu. Tu megai ai tuak. Pia deh ko umpau. Nyadi sida Junan laban ke berati ke ulah sida nya. Meda amat nadai umpau tu mayuh macham. Kenu ko cherita. Tang dua iko nya ka ngaga hal. Nyadi nama deh. Anang bangat bekenya meh kita betundi. Anang kelalu. Pia aja deh ajar orang ke bukai enggai ke nyu nyadi ke enda manah lagi. Iya tau ngemai ngujung kita enda manah enti kita kelalu bala betundi. Munyi ku orang tuai kelia nya. Aaa bepandam nyadi pisa. Betundi enggai ke nyadi laya. Anang kelalu. Pia deh ko orang tuai ke ngajar te. Ninga utai ke dipadah ke orang ke meda kenu ko cherita nemu nemu umpau tu enda ngereja utai baka nya tang nya kena ngelalau bini dua iko nya. Nyadi kenu ko cherita orang bukai nadai nemu tuju nasa enggau gayung nya sida serumah dia. Kumbai sigi bungah baka nya, kumbai sigi ka nyabung enda menuku baka nya aja, ka ngasuh belaya baka nya aja. Tang Junan enggau Balai enda ngambi ati ba utai ke nyadi. Nah. Nyadi leka kitai udah badu gawai tu. Kenu ku cherita sida iya udah tiga hari asi rangkai udah jembi udah pulai gawai umpau perlu mulai kediri. Nyadi maya sida ke nyau udah nyamai menya nyu nyu udah nadai agi begawai kenu ko cherita ukai ngiling bidai tu empai ngiling bidai. Dia me Junan tu lalu bemimpi baru betemu enggau apai iya Akam. Kenu ko cherita iya ke betemu enggau Akam tu apai iya Akam suba ti kita ingat. Akam lalu bejaku enggau iya, Junan. Enda tau enda bejimat deh. Indu iya ke dibai seduai deh balai nya. Enti iya munsuh, iya tetap munsuh. Nyadi dek ke meda maya kita ke begawai tu tadi. Iya nya ka ngiga orang ke berani tegal kering baka dek ba menua kita ditu. Enti iya udah tetemu ke nya, nya iya udah tetemu ke umpau laban dek madah ke iya siku nya kering, iya ka ngaga hal ngambi ke seduai dek bebunuh bepantap. Pia dek ko akam nyadi enti iya munsuh tetap munsuh. Enda tau enda bejimat. Pia dek ko laban nya ka ngaga penyarut ke menua kita. Tuju seduai nya minta idup ke dik, minta enggau pulai laban enda sigi ka balas ke pemati bala sida iya lebih agi laki seduai iya ke udah dibunuh kita. Nya kebuah enda tau enda bejaga. Pia dek ko Akam apai apai Junan deh bejaku enggau Junan dik ke udah meda maya kita ke begawai. Pia dek ko nya nyadi endang sigi amat utai ko Akam nya. Junan empu pen bisi ngasai. Tang meh iya nadai nyadang nya sampai angka keka bebalas baka nya, iya berati ke nya aja. Enda nyangka orang sampai ati ka bebalas ke pemati sida suba deh. Nyadi tu udah dipadah ke apai iya dalam mimpi dani nya iya lalu tingat ke nya, iya lalu ngemai balai nyumpit. Nyumpit ke tanah laban iya ka becherita. Enggau balai pasal utai ke ulih seduai nya. Kenu ko. Nyadi nama deh balai pan setuju debai ja Junan nya nyumpit ke tanah seduai aja endang meh orang bukai laban ka becherita ke pasal bini seduai ke ka balas ke pemati laki sida iya. Nyadi seduai nurun jam kitai pan nyau nurun. Oh peninga nyadi cherita Junan ba tusun ke 32 leka ke aku ditu. Nyadi tusun ke 33 dinga kitai baru bekeni enda debunuh seduai kena nasa enggau gayung nya ila. Tauka orang ke rumah jambal bisi datai kia laban engka nya chukup hari ka bebalas aaa ba tusun ka datai kitai ninga. Nyadi sekali tu leka aku ditu arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.